Nana ule ke nang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ao wa bua mantswe a matla ngwanana wa re lenaneo le leholo o bua nnete. O bua nnete e kgolo ke lenaneo le leholo haholo lena la makgulong a matala. Selemong sena le tlabe le dula hantle le re le montse mashome a mane. Ke a leboha hle, ke a leboha, ke leboha haholo. Momamedi e motle, momamedi a ratwang ke lehodimo, momamedi a ratwang ke Modimo. Ho etsahetseng kwano lapeng Afrika Borwa. Ke rata hore hona jwale ke hlae ka Limpopo ka lenaneo lena le matla ho batswadi ba baoki, molo baoki ba hlahetsweng ke tswe bohloko e sehlooho letsoho la monna, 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 letsoho la monna. Ke swabile haholo e ka re ha ke mo Afrika Borwa ke swabile haholo hona. Momamedi ka ranano lena la makgulong a matala. Ke rata ho bua le ntate le mohlankana ya mametseng hona jwale. O ketsalo tse ka reng tsena ha hona moo di re isang teng. Batho ba ilo kena sepetlele banke baoki. Ba kene ka hara sepetlele, motho a kene ka hara sepetlele a nke baoki ba leng mosebetsing ho pholosa bophelo. A ilo etsa ketso ena e etsahetseng baneng ba batho. Diabolosi o a rena. Diabolosi o a rena. Hore re fihlile jwang boemong bo re leng ho bona kwano Afrika Borwa nna ke tsebe. Ke swabile haholo. Nahana ha ile ngwana hao, nahana ha ile mofumahadi wa hao, nahana ha ile mmao a ilong kwa mosebetsing ka sheshe. Ankwa ke monna ya phelang bohlaswa, ya itshwereng bohlaswa. Ke swabile. Ke swabile. Ke swabile. Motho e motle ke swabile. Hore motho a tlohe fela be le kelello hore ke ya mosebetsing, ke ya kliniking ke lo etsa ntho e itseng. Ke rata ho kopa lefapha la bophelo le lefapha la tshireletso
ona o bolela hore ditleliniki tsena tseo re llang ka tsona hore di bulwe bosiu kaofela ha di a bolokeha. Ha di a bolokeha, ha di a bolokeha. Ke mang ya tla dumela ho a sebetsa moo hape bosiu? Ke mang ya tla go dumela hape hore a be bosiu mono a tlo nkwa ka shishi? Ke moleko wa motho, moleko. Ke ntho e hlotseng. E hlotseng. Ha ke tsebe nthwena eo re leng ka hare ho yona tjhaba se setsho ya ho hobosana ha kana e tswa kae. Re rata ho hobosana kore ke bolela ho phoqana. Re rata ho tsudisana, ho phoqana. Re rata ho bontshana hore nyewa se letho. Ho phoqana, ho bosana. Modimo a le fe matla. Modimo a le fe matla hle baoki ba ka. A le fe matla le pepe. A le phate jwalo ka masea. Ha le lla le theola meokgo jwalo ka ne le babedi jwalo. A be le kobo e bonolo. A le bepa kentsa mahetla hae. A le nke. A le bepa kentsa mahetla hae. A le ka kobo ena. A tiise kobo ena. A le phumule meokgo. A phumule leqeba le lempelong ya lona. A phumule leqeba le fophang bohloko. Phumule leqeba lena le fophang bohloko. Hai kona. Hai. Re isa bana dikolong ba lo ithuta. Ho na le botia bolosi ba emeng kae. Senya bokamoso le bophelo ba ngwana ya ithutileng ya ileng sekolong. Yena ntho a emetseng ke monyetla wa ho etsa bobe hore ke tla ba fihlela ba le ba moo. Se bontate re emeng ka maoto. Bontate ha re emeng ka maoto. Hobane re a tseba. Re a tseba ntate hore nthwene e etsahetseng moo e tla fetela hape kae. A ke re wa tseba re rata ho kopa dintho tse mpe. Re rata ho etsisa batho ba etsang ntho tse mpe. Motse o mong le o mong o na le kliniki e bulwang dihora tse 24. Bontate a re emeng ka maoto. Ho se ho le hobe. Ho se ho le hobe. Ho hobe taba di a itaela. Taba di a itaela. Taba di a itaela. Kore bana ba banana ba intseng, basadi ba intseng, empe ha kana e tsejwang ke rona banna. Kore basadi ba intseng, e kana e tsejwang ke rona banna. Ke ntho empe ba yentseng bana ba batho, e tsejwang ke rona banna. Ke Hai.
dintho tshwantse di etswe ka tsela e nngwe jwale. Hai, ho na le ntho tse tlameileng ho fetoha, ho na le ntho tse tlameileng ho tjhentjha. Ba entseng bana ba batho? Ba entse na kore hohle mo re leng teng tshwantse re katwe. Na hohle mo re leng teng, hohle mo re phelang teng tshwantse re katwe. E ka re ho sa katwe diphoofolo banna. Phoofolo tse hlaha di phela ha monate, dinonyana di phela ha monate, ebile di na le matlo ha o mo hlo ya Jesu e ka samelang teng. Na hohle mo phoofolo bitswang motho, mo e leng teng tshwantse e katwe. Na tshwantse phoofolo yena e bitswang motho e katwe na tshwantse re katwe, na tshwantse re diswe na. Sure. Ha motho a sa kgona le ho kena sepetlele, ha motho a kgona ho kena sepetlele, ha motho a kgona ho kena sepetlele banna, a kene ka hara sepetlele. Ke hlotswe. Re metsotsong e 18 hantle ka mora hora ya borobonga. O mametse lenaneo la makgulong a matala ke Sontaha bekeng ka jeno wa. Mme ke Sontaha sa bobedi selemong se setjha. Ka Mpumalanga teng ho thuntswe batho ba iketse boithabisong. Motho a kena ba thunya batho ba ile ba hlokahetse ba robedi. Hai. Bontate e seng lebitsong la rona. E seng lebitsong la rona. Ke metsotso e 19 ka mora hora ya borobonga. Lenaneo ke makgulong a matala. Mme lenaneo lena le haswa o le Lesedi FM. Sontaha se seng le se seng. Dumela ngwaneso. Ho na le mo ke lokelang ho ya teng le wena. Ho na le leeto leo ke lokelang ho le nka. Leeto la makgulong a matala. Haremeng. Rona bontate ba tsatsi le leng. Tsatsi le leng. Ntho e bohloko ena e tla etsala ngwaneng wa hao, ngwaneng wa rangwane, ngwaneng wa motswala hao. Wa tseba mo mamedi ho na le ntho e ileng ya fihla ho nna bekeng ena. Wa tseba man. Wa tseba ho na le ntho ileng ya fihla ho nna bekeng ena. Wa tseba ha o batla hore hey tjhaba sa Rantsho, re tseba ho etsa dintho tse hlomphehang hore di seke tsa hlompheha le kgale. Re a tseba, ke a tseba mo tla re Motaung a se rona kaofela. Ke a dumela, empa ha o batla hore ntho e seke ya hlompheha, ha o batla hore ntho e hlompholohe, ha o batla hore ntho e nkge, batho ba itshwele ka mathe, e fa letsoho la ngwana motho e motsho man. Kore ha o batla re a kgona ho etsa ntho e hlomphehang hore e seke ya hlola e hlompheha. Re a kgona man. We are able to do it. Ntshwarele ka sekgowa sena se shebileng kwa. Re a kgona ho etsa ntho e hlomphehang hore e seke ya hlompheha. Re a kgona.
ha o batla gore ntho e se ke ya hlompheha e behe letsohong la ngwana Mthimo tswa skits empa ke tlamehile ho e bua e jwalo ke nnete ntho e hlomphehang re kgona ho etsa hore e se ke ya hlompheha mosebetsi wa hlompheha mosebetsi o hlodiwe ke Modimo empa re a kgona ho etsa hore mosebetsi o se ke wa hlompheha re a kgona ho etsa hore mosebetsi o se ke wa hlompheha kajeno ho na le batho ba hloileng dikereke a ba batle ho di bona re entse le hore dikereke di se ke tsa hlompheha kajeno ho na le batho ba nyonyang baruti ha ba batle le ho ba bona hobane re entse hore le bona boruti bona bo se ke ba hlompheha bonyonye re a khona ho etsa ntho e neng e hlompheha re tjhentjhe re robe re sothe e se ke ya hlola e hlompheha we are able to do it and yes we can re a khona ho etsa ntho e neng e hlompheha gore se ke ya hlola e hlompheha gore motho a tloe fela a mo batho ba sebetsang teng mo batho ba sebeletsang bana ba bona le bona ba itshebeletsa a ilo etsa ntho e jwalo re a khona ho etsa gore motho wa tseba gore momamedi motho e mong a ka o rwaka fela o sa mo etsa letho a o hlompholle fela e mong a o hlompholle o le moketeng wa lenyalo e mong a o hlompholle o le lefung o ile lefung fumane lefu lena ha le sa hlompheha ka baka la motho fumane lefu lena le bodile jwale ka le ankga kana ka baka la motho malapa na hlompheha nakong e fetileng malapa ka jeno ho jwa malapeng a batho mo ha bona ya hlomphang e mo ha bona ya ratang e mo re a khona ho etsa ntho e neng e hlompheha hore se ke ya hlola e hlompheha dikolo di ne di hlompheha re a khona ho etsa hore di seke tsa hlompheha le ka ha o batla hore ntho e se ke ya hlola e hlompheha innehe letso lena la ka lena la ngwana Mthimo mme o tloa mono motho o tla ba o jwetsa hore o keke wa tjho jwalo o keke wa bua jwalo o keke wa etsa eng ho etsahala eng lebollo le ne le hlompheha ho jwang ka jeno ba ya shwabana monna ke enwa ka mane ka Eastern Cape o ile a tsamaya thabeng a ilo beta a ela fela ho ya beta a fumana moshemane sa itekanelang hantle mono a mmeta Simon! Yeah. What does that mean? Yeah. King Twe. We be trying. Twe. Re a khona. Ho etsa ntho neng e hlompheha. E se ke ya hlola hlomphe ke ema hona temo utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ke kena bekeng ena moruti maine jwalo khareng ka leeto la rona bekeng e shweleng ritse ho momamedi wa Lesedi tsamaya ritse ho yena tsamaya nka leeto o tsamaye o ske wa yema le ka hara mollo ha ona nako ya hore o tla yema mollo o tla o bolaya o lokela hore mathe o tswe o tsamaye re itse tsamaya ra re bophelo ha sentho ya hore o tla yema bophelong o lokela ho tsamaya ka jeno o ntshwarele moruti wa ka e motle mofokeng wa ka e ke mo ratang hona jwale ke shebile mane
bo metsotsong e leshome pele ho hora ya leshome. Yo! Ya. So, hobima. Utlwe fela ho thwe ntate o hlabile ngwana wa lemo tse 5 ka thipa molaleng. Ntate ya moholo ya lemo tse ka ba 60 hlabile ngwana wa lemo tse 5 ka thipa moqeta wa lemo tse ke nyona ntwe. Ke nyona ntho eo. Motho ya senga ya shebile dilemo tsa pallo. Wa tseba ntho nngwe e tshware moteung. Ikgame boy. O tla bua ka yona nakong e tlang. Ikgame sebata. Empa nako e fihlile ya hore re bolellwe nnete sefahla mahlo. E fihlile nako re bolellwe nnete sefahla mahlo hore re utlwa bohloko ha kae ha hona taba, empa re bolellwe nnete hore ntho ha di wela matsong a rona di a bola, di a nkga. Ho tswa ntwa mono, ho tswa morusu, ha di sa hlompheha. Re khona ho etsa ntho ene e hlompheha. E se ka hlola e hlompheha. Ntho ene e babatseha. Re khona ho etsa hore se ka hlola e babatseha le khale re a khona. Bibele re a tseba ho etsa ntho jwalo. Re a khona. Ke nako ya mabenkele. Ena ke nako ya mabenkele. Lesedi FM ke molelo. Ha Maria mma Jesu ana le mo a phela le rona a tsama le rona mo. Re ne re tloetsa jwang bathong. Ha ne le nkgono wa rona, jwalo ka ile nkgono wa rona a phela a dula le rona mo, a tsama a ya paying, a ile ho fumana tjhelete. Re ne re tloetsa jwang bathong. Ne re tloetsa jwang. Ha ile mo bana ba khona hore ba kenele bonkgono, ba ba bolae, ba ba nkele le tjhelete ya bona. O tlo ngwana na o hlabile mma ya moqeta a mmola hangwe fela sefubeng mo hlaba mma ya motho. Yo. Ho thata ho bima. Bonkgono ba neng ba phela khale Bibeleng mane. Ba neng ba phela khale kwana Bibeleng kwana. Bo Sara, bo mang, bo Sarai, bo mang. Jo. Hono tlo ba le ntate moholo fela. Ntate moholo mo ferefere. Ibe o sa tla ba ferea. Ibe o sa tla ba kokotela. Ibe gore ne ilo ba ntho nngwe e tlo re tshosa kaofela re le bontate. Gore hono tla be gore yo. Corona una taba teng tate moholo mo ferefere. Fereza a yo feresa bonkgono Sara a lo feresa bo mme ke mme manna bathong ya na ileng ke o jwetsa ntho e kgolo una go rona mo una I want una le teng. Una taba qoqele ba bang a re ke sa ilo fereha mani. A re ke sa ilo ferea rute man koro una tla ba teng ya tla tloa mona o lo ferea rute a ilo tena rute ka leshano a ilo tena rute ka maka una tlo ba teng go baneng re lokela hore re be jwalo
ke a uetsa ona go sentse ona tla tswela ha rute a ilo etsa kumbaza ha rute a re o bontsha rute o jive jwang a ilo tena nkgono wa modimo a ilo motena a re wa mmontsha gore na o saka jwang ke hey yo ke tlo lata moruti Maina gona jwang gore hantlentle ntate Maine ko bolelle nnete taba yaka jeno moruti Maine Mofokeng Ndate Motaung wa nkutlwa hey wa nkutlwa na ngwana chief Ndate Motaung ke a utlwa empa e re ko tolokelle pele o bua le nna o ke a leboa moruti o tloa ha metsotso le 22 ka morao hora ya borobong Mofokeng wa yaba moya o ala o tsukutla dithapo ai maqhubu a kgaso ya ka hona le ntho e tlhomang ai Maine ka lentswe le matla le o beileng le tofatse Mofokeng o re ikeke a etsahala re ntse re le teng ha ya tlameha ha o etsahala ha etsahala o tsebe hona le phoso e kgolo phoko ka fumana molaetsa o nyolohang Ntate Motaung KZN hey hantle metsotso ha ile 27 ana le metsusupileng ka morao hora ya borobong a roba bomdaweni usendaweni usuka uthini manje man Ntate Motaung ke ala ho utlwa le nnaneo le buima haka le buima Maine le nkimetse le buima phoka mo adileng teng Ntate Motaung le buima ha botlhoko nano lena mo mamedi ha ke tsebe na o le mametsolo ka nna ke le moruti Maine phoka Ntate Motaung ke phetlile dibuka tse ngata haholo le buima mpolelle ha moratua wa hao kaitsedi ya hao ngwaneno mohatsa moaisano wa hao a ilo hulwa clinicing Limpopo a le mosebetsing khatlhokwaneng ba fitla ba mo hula a le mosebetsing a theohetse Ntate Motaung a etsa se modimo a itseng a se etsa potso ke ena banna re fetohile neng re tshintshile neng ho ba le semelo sena ha se sa phoofolo khona sena semelo ke sa Satane Maine re fetohile neng ho ba le semelo sa Satane bua phoka man wona mosebetsi kwa diabolosi wona mosebetsi kwa lefifi kwa e mobi Ntate Motaung ke utlwile o e beha hantle jwalo ka moetapele re phamisa mantswe di kliniki ha di bulwe ditsi tsena tsa bophelo ha di bulwe dihora tse 24 re tjho jwalo re re Ntate Motaung le Moqebelo le Sontaha ha di bulwe ba bona ntho tsa etse Limpopo bona ntho tsetse ke rona bana ba motho ba hulelwa Ntate Motaung morung Maine dihora tse 4 Maine o ya o tse 5 Maine jwale mesebetsi ena ya diabolosi sho e etsahala hodima bona Ntate Motaung dihlong tse bana le tsona hona jwale modimo ba letswalo leo banang le lona ka ba sheba uniform ya bona e ka ba ka ipenta ka pente tshehla ka ba shebile di shoulder pads tsa bona tse bontshang ranke le ya thuto ya bona ka re ba ka tlohella Ntate Motaung ha se mosebetsi wa phoofolo hona ke mosebetsi wa Satane wa Satane wa jalo ka mohlanka wa modimo wona mosebetsi wa Satane kwa Satane kwa diabolosi Ntate Motaung re leboha ba sepolesa ba ileng ba phalla Ntate Motaung wona mosebetsi kwa Satane wona mme momamedi utlwana ne o la makgulong pelo tsa rona di bohloko haholo
dipelo tsa rona di lla le ba entsweng ketso tsena ntate Motaung ke ne ke mametse tsatsi le leng lenaneng la ditaba ho bua le majoro hona ka mona ka bo Belfontein. Amen, amen. Ntate Motaung ho tla ha jwang ho no itswela pensioneng ha jwang hobane ho etsalang ho tlile jwang monna yo Modimo tsatsi le leng ha dutse lehodimo e ntho e kenyang borikgwe e Modimo a re monna ha etse motho ka setshwantsho sa rona re mo etse o tshwaneng haka ka no etswa monna wa tseba monna o lebetse hore na Modimo ho nkile Modimo hore a nahane ho nkile Modimo nako mohopolo monna ya molemo o mohopolo wa Modimo ntate Motaung ho tlile jwang hore monna dealing a mind of God monna ile mohopolo yes ha ke bue fela ka motho yena ntate Motaung ke mohopolo wa Modimo tsatsing la Modimo a re ha re etse motho ntate Motaung ona a nahanne ona a rala monna o tlile jwang ntate Motaung ke mpa fela ke etsa dikalla o tlile jwang bohloko haholo o mpolelle ha o tlotla betwa ngwana na le lemo tse 5 o tlile jwang ntate Motaung a re ke re iteke wa tseba ke le ka o ekisa tlolo ke a leka ntate Motaung seng hona ke a leka ke ne ko mamese ka ema stulong sena ka ntsha di-headphone ka beha fatshe ko utlwa lentswe la kgalemelo ntate Motaung ofisi o no le ho yona ke ya boapostola o kgalemela o ba ya loto la hao fatshe haleluya hore seng hona jwale ntate Motaung le qepe re ho 606 re mo profeta Jeremia mo mamedi ha ke tsebe na motseng wa hae no ho etsahetseng a ko kene official page ya rona re bolelle hore na ho etsahetseng re utlwile Limpopo na ho etsahetseng re utlwile mona Freistata ho etsahetseng ke a tseba dibakeng tsena ho na le dintho tse etsahetseng ntate Motaung 6 re ho Jeremia 606 tshelela noto tshelela kgaolo ke ya bobedi ya mo profeta Jeremia momamedi kgaolo ke ya bobedi ya mo profeta Jeremiah 6:06 ke ho yona phoka temana ke 20 a nang le motso o le mong temana wena momamedi ke 21 athenna ntate Motaung ke nnabe ke o hlomile o le morara o fitisang ka molemo wa mofuta wa sebelebele ntate Motaung o mpa o iphetotse jwang ho nna morara wa mofuta o se o iphetotse jwang monna o no hlongwe o le mofuta wa sebelebele o le mofuta o kgetheileng o le morara ntate Motaung re ke a dimelentswe last verse ntate Motaung o le morara o genuine gore wena o na se mofuta o motho ka reng ke fake hobane o entswe ke Modimo potso ke yena o fetohile jwang maine tsama o fetohile jwang ho ba morara o sele Modimo o tseba o le mofuta wa sebelebele ha o tseya hobane o le fake ha o tso fana ka haga ke hage e fake ntate Motaung ha ntsa re ho wena ke tla o thusa ke molomo o fake ntate Motaung re iphetotse jwa moruti maine ntate Motaung e ka phapusi e ke leng ho yona e tlola mollo re fetohile jwang ba di fake tsa banna fake ya ntate fake ya motho wa motona fake ya mohlankana fake e tshwanetseng e be ya thusa ya tshireletsa o fake ntate Motaung ha se banna kaofela maine empa ne Modimo mona hantle hore ema o
sa Motjheso ke Lesedi FM Motjheso pele. Ho etsahetseng utlwa Bibele e re mo mamedi ai maine wa tseba buka ena ke ya hao ena athenna ke na be ke o hlomile o le morara o fitisang ka molemo wa mofuta wa sebelebele ho umpa o iphetotse jwang ho nna morara wa mofuta o sele jwale ntate Motau Modimo re ho yena kakane ke re ke nolofatse ke itlise mona ho rona e tlise o no le mofuta o tshepahalang o sebele mofuta wa sebelebele o ratehang o ratehang o tletse melemo yohle mofuta o tletseng thabo ntate Motau ho na le ntho e ke kopang re shebe mona e Bibele e hlatisang empa ha re ka ra e feta ka pelenyana e ka nna ya lahlela bua maine Modimo re o no le mofuta wa sebelebele etellong ere empa o iphetotse jwang ho ba morara jo wa mofuta o se ho bolela ntse le morara empa e se le fake ya morara Modimo pele o itse o morara wa sebele qetellong e se le mofuta o se ntse le morara kore man ha re tla ka puo ya rona ya lapeng mona re e ne ile kore o no le makoya e le wena o le makoya ntate yo o le makoya o no le ntho ya teng kore o nona le ntweno that thing o le sekhokho sa teng jalo o feti jalo ntate Motau nkena pele ine le mofuta wa sebele a ntsa kenya borikgo a kenya thae a apara intsa le jwa le mona o ntsa apara ntho tse mara se le fake empa se le fake yena ha itsa le yena ntate Motau ntwena ya tshosa haholo potso ke yena banna bontate ba hlankana ba shanyana a re ke re beng mofuta wa sebele a re beng mofuta wa Modimo a ikotlang sefuba ha re shebile a re yena ke ngwanaka re fetoile neng re fetoile jwang ntate Motau temana ya 22 re le ha o ka wa itlhatswa ka loko bua maine wa nka sesepa se sengata bokgopo ba hao bona bo keke ba hlakoha pelaka ho bolela Jehova temana ya 23 re o ka bolela jwang wa re ha ke ya ka itshilafatsa ha ke ka latela bopa shadima tsela ya hao puleng o tlo itsebele seo se entseng ntate Motau o tlo itsebele seo se entseng Modimo re ke nnete ntwena wa e bua empa sheba tsela ya hao puleng sheba tsela ya hao mehlala ya hao Modimo re o e shebe o tsebe ntate maine ema ona teng mo ntate Motau na a se mo Modimo a reng ha re o itsebele o itshebe a se mo Modimo a re a konke seipone o itshebe kapa bana ke ntate Motau hobane Modimo re mona e kaka ona le bollebadi ho na le ntho e lebalang kelellong ya hao mamela a ko itshebe jale re ha o itshebile o tlo tsebe seo se entseng mamela ntate Motau mona ha ona ditouwa mona ha ona ntho ba ibitsang ha re batla be ntlebe monate peer pressure ha iyo mona ntate Motau ha ona ntho hore ke na le depression ke etsa re bapala ka ntho tse serious haholo ntate Motau depression a se ntho re bapala ka motho a utlwa fela re no wa tseba moruti ne ke na le maikutlo a jwang ntate Motau monna o fetohile neng e mong a re ke entse nthwena gobane ke ne ke tauwe wa tswa e ne se nna ke ne ke ile ka tsubaeng o mmaka o leshano o fetohile neng Modimo re o tseba hantle seo se entseng what maine ntate Motau ho keke ha nepahala hore re phele maemong a tshwanang le yana ho na le temana tse tharo ho tloha mono ke qetile ke ya tloha lenaneng la makhulong mathela ho 594
ngola ntate Motaung ha o tloa o ye ho 734 butle maine butle ha o qetile o ye ho 468 phoka ntate Motaung re qala ho 594 di ang sosa temana tsena maemong ana a tshwanang le yana momamedi wena ya entsweng ketso yana wena ya ngwana hae kapa e mong wa leloko a entsweng ketso tse bohloko ntate Motaung re bone ho ya sahetseng Mpumalanga ntate Motaung monna kapa batho ba tseletseng ba ile ba thungwa ntate Motaung banna ba bahlano le mosadi ya le mong ba babedi ba hlokahalla sepetlele ntate Motaung ho keke ha dula ho le tjena re sere le bukeng ya moprofeta Isaiah kaolo ke ya 50 594 ke ho yona moruti o reka chapter 50 verse 11 bonang ntate Motaung lona kaofela bao le hotetsang mollo kaofela ha lona bao le tshwarang dirumula ntate Motaung le tlawela malakabeng a mollo wa lona le hara dirumula tseo le di hoteditseng ntate Motaung le tlawelwa ke ntho tseo di tswa letsohong la ka le rapelle bohloko ntate Motaung le rapalle ntate Motaung utlwa modimo na hore bonang lona kaofela sa khathaletse hore na o kenya size e ka o kenya 18 kapa 58 hore na o motelelo mokhutswana o black kapa o yellow bone hore na o na le connection kapa ha ona yona modimo lona kaofela ho tloa dimo ntate Motaung Western Cape ho theohela classic KZN ho nyoloha ho ya Limpopo re ya Northwestern re tla Freestata re ya Northern Cape di province kaofela ke siela Lesotho ke siela Zimbabwe Mozambique ke siela Zambia Kenya ke siela Ghana le Uganda lona kaofela banseng ba hotetsa mollo e re ke bale moruti Maine Mofokeng Dr. Maine bonang lona kaofela bao le hotetsang mollo bao le tshwarang dirumula ao morena le tlawela malakabeng a mollo wa lona le hara dirumula tseo le di hoteditseng le tlawelwa ke ntho tseo di tswa letsohong la ka le rapalle bohloko ntate Motaung pele tsiu yena e fihla ha monna khutlela positioning ya ho ba morara wa sebedi tloela o tseya ka setseo sa fake o tseba ntho tlo etsa mantsibu ya nake e feng tlohella monna e ba monna wa tloela ho ba fake tloela ho ba fake monna moruti tloela ho ba moruti wa fake tloela ho ba fake mamela hantle momamedi wa tshebeletso ya lesedi modimo ha ba tle be di fake ba tla re be hantle ntate Motaung a se moruti fela yena ntsa e kereke tloela ho ba mokreste wa fake mamela bebele e bua le wena modimo a bua ka jeno ka molomo mo profeta Isaiah lona kaofela bao le hotetsang mollo bao le tshwarang dirumula le tlawela malakabeng a tsona dirumula tseo tsa lona le tlawela teng ha qetile modimo o re ho seng hona le tlawela ke ntho tseo di tswa letsohong la ka le rapalle bohloko ntate Motaung ke temana pele e re tshusitseng ya bobedi ke 734 734 o ska potlaka he ntate Maine ba tjao a sole tjena ha o sa tshwareha ha ke tshwarwa ka difatu ka nako ena ke o tshaba jwale le nna jwale mona ke tlabeng tse ke tshwara ke ya kwana e re ye mabenkeleng ha ke ntse ke thuthumela tshebeletso e ratwang Lesedi FM Momamedi ke metsotso e 20 ka morao ho hora ya 10 ke ho yona moruti Obadia o tsebena le khaolo e le nngwe fela
ya ebile ha re bitse kgaolo re bitsa temana fela 15. Obadia Tate Motaung ke ho yona hobane letsatsi la Jehova Tate Motaung la o ahlola ditjhaba tsohle le haufi seo se entseng hai o tla se etswa le wena Tate Motaung ketso tsa hao di boele hodima hloho ya hao Tate Motaung yena temana e ntshositse hore letsatsi la kahlolo le haufi yena ya nentse a reipa a nentse a bepa jwale Bibele se bua mantswe ana ere seo se entseng o tlo se etswa le wena bona nawe moruti maine o tlo se etswa seo no seo se entseng Ntate Motaung o tlo se etswa le wena ya bolaileng yo Bibele re seo se entseng maine o tlo se etswa le wena ai ke re pele temana ena e fihle re ka lokisa ditaba hobane le mmati la dipuisano la modimo le ntse le bulehile Ntate Motaung o bona modimo na hore seo se entseng yo o tlo se o botsa gore na o tla emela na o tla emela ntho eo na ha ba ntse ba fapanyetsana ba le 10 o tla emela yena bo tla fela bo fake bona bo tla fela o tla lasmaimai bo tla fela bo fake ka tsatsi leno Ntate Motaung modimo ha bua ka Obadia hore Obadia bolella tjhaba sena bolella Afrika Borwa bolella di province tse robonga bolella di toropo tse le teng hore ke toropo kapa ke metro bua le bona ba bolella hore nako e ya tla ya o ahlola ditjhaba kaofela Ntate Motaung nakong eo dintho tsena di tlo boela hlong ya rona ho bolela dintho tseo di entse Ntate Motaung ke kopa o kwale underground ya rona hona ntho e kopang ke re lokise man wa tseba o tla tsiu yo le halifu le tlabeleng kga o le utlwa le kile na mona dintho tseo di entseng ke ntho ba di a e bua di be di boela hlong ya hao kaofela o bona dintho tseo di entseng o utlwa sello sa bona o bona madi a phallang Ntate Motaung dintho tseo di entseng o batle tshwarelo o batle bomang empa jalo ho pula temana e re badile ho Isaiah o tla bo rapalletse bohloko sa khone o sisinye jere video ntse ba pala hlong ya hao o bona dintho tseo di entse ha hona bohloko ba o tsetselela lefu be le emelo shebile re a seng hona jwa a sena ka hore o shwe moleko o keke wa shwa wena yo go tseba nna o jwang shebella video ya hao pele Ntate Motaung kana ko o mine ka hara bohloko seo e kare o ka fa lefu ha ke le lefu le ke a tsaba le nna hona jwa seo se entseng o tla se etswa le wena 468 ke 468 re kwala nano la magulong Ntate Motaung ha rena o kwala fela 468 re ba sia ba ntse ba le jwalo Besaleme ke ya bosupa Besalema ya bosupa Ntate Motaung ha re qale temaneng ya 14 verse 14 bonang e mobe o na be a emotse bobe fela a bo emere sefubeng mme o tswetse thetso Ntate Motaung e mobe ho na le ntho a e beyang ho yena o a emola kore yena e mobe ha re bona antsa fetloha o fetolwa ke bobe jalo Ntate Motaung jalo ka motho wa mme mohlanga boetse morao le kore mmele wa hae wa fetoha Bibele re emobe o na be a emotse bobe fela abo emere sefubeng ai Bibele Ntate Motaung o kopana le batho ba emereng bobe sefubeng o mona le hantle a tlo emere bobe sefubeng sa hae kore ha e beha maina ha be ke pota o nthibe kore a le pregnant ba bobe ai Ntate Motaung a le preke
a le preke sefubeng kore fuba sena sa se tletse bobe se emere bobe ha ke tebere jalo o tswetse thetso temana ya 15 re o na ba chikile le mina a le fatile empa wetse le meneng leo a le chikile 16 ke tloela wena ntate Mtaung 16 bolotsana ba hae botlawela udima hlo ya hae ke taba o badi bogopo ba hae boele phatleng ya hae ntate Mtaung ha re kwala o phamisa underground dipesale metsena di ntsusitse amaine kwala ke tsusiso re motho mmona tjena a o sa emere o mmona tjena a qoqatse le wena ha o tsebe hore motho ena a ka itshihlolla bobe nako efe kapa efe o a o fa hake se ha le wena atla wena re maine ko la ka letsa mahlonono ka Jesu morena thusa o so le Dr. Maine ko la ka letsa a the motho ya mere ka mona hey a ka nna itshihlolla nako e kgololenyana ntate Mtaung ke shebile nako mo ile ngwana teng o na le nthe Paulus a kile na kopa phutheho ya Efes maemo a le tjena banna ile di fake ba hlankana ile di fake momamedi ke a tseba o tla re bomme bona ba rwetsana re santsa re bua ka bontate ka baka la diketso tsena tse etsahetseng ntate Mtaung na le mohlankileng ka mo utlwa Paulus ga bua le phutheho ya Efesa kgaolong ya 5 ho tloha temaneng ya 14 le mong ha kata o bua manswara mme jwale le skela ba le kabelo mesebetsing e nyopang ya lefifi amen lempe le inyatse amen lempe le inyatse hobane lo bulela tseo ba di etsang sephiring ke taba e hlabisang dihlong empa nthontse o tsoge ha di khalemelwa di bonahatswa lesedi hobane hohle ho bonahatswa ho dula leseding momamedi a ke tsebo rena ena na ke ya mang Paulus re skera ba le kabelo mesebetsing e lefifi mohlomong ke wena monga ke tsotsena o re moruti Maine re a kwala mo ke batla ho lokoloha a ke tsebe ka nna ya ba ke wena ya reng nna ke yense mamela modimo batla o inyatse o khutle o kope tshwarelo ntate ka lebitso la morena Jesu o hlomme monna ile morara wa sebelebele amen mofuta o rata ntate re fetohile sembanna kaofela re thuse modimo wa ka re khutlele positioning ya ho ba morara wa sebele re skera ba di fake re rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste re ya leboha ntate amen moruti Maine ha ke tsebe ke reng ka wena modimo wetse hantla re kwale ka semi malete ha o le morena a re fe modimo sebaka a etse mosebetsi